Mrudisane hapa pale Tuko na rights zetu bwana. Karatiga, we have our rights. Rejeni ni kulipa bill. Customer is always right. Noyo nomogano one, nomwanchi Trufena. Bwakire gesare? Ng'aki bachabera? Nkwara nkwane ingo. Aye Ng'aki gaki. obokerete iga? Ntiga stress mbwate gaki ne chinyingi gesare. Stress yaki ngaite ninche bweka ndatware stress. Ah lakini aywo nkando. Osoro nasete agacha? Ah osoro riria nasete akang'akera esimi agantebia ne eshift ya botuko arenge. Eshift ya botuko amatuko abere? Nang'akerete esimi eye, gose arenge gokora eya mogaso na eya botuko naro ororo abwaterete. Ng'a bae omanyete lakini antivirus tara tarairi nyomba botuko. Agoseka Gesare. Bochaberi, irorera ango. Antivirus tarairi nyomba botuko gaki. Nkagetera osoro bweka otari korara nyomba. Ekeene Mungu mwa inche timanyeti gose agatonyete roche bono. Antivirus atabwati egasi naki akorara isiko. Nonkumeti ah lakini na nantebeti na na applyete egasi company nero ya emesi bakorosia chisukari, nabo oranyore gose bamborangeretie egasi. Lakini yaya, naki aroche kwenda egasi atarantebia? Yaya tacheti Antivirus gasi. buya buya na omoise omo omanyete na naanchete nabwate mpango wa kando, naende oranyore buya buya nase omoiseke oria akaraire. Yaya natigete gose ntatigete baba Natigete, oyonde. mosacha tari gotiga, nabo oranyore noo akaraire aye buna nkogotebia iga. Antivirus takorara isiko na omokungu ase eng'encho amaete ningomokora ngochia. Okomokora ki? Twaningire ndararerete isiko atari gocha? Na na naki ndengerete gose omanyete buna embura yatwete igoro, Eh. atereretie etaracha tata akagenda. Enchera teiyo. Monto monene buna antivirus nchera teratererie etaracha aye noo akarire omo omonto oyio buna nagotebia. Monto ki? Omoiseke. Moiseke ki? Abaiseke mbarenge antivirus okaita Ng'o oyio omanyete akaraire oo? Aa, inche ntigane. Tocha kondigia amang'ana mwane. I'm actually dying, Sophie. And you know, nkige koumisa the most. Baibori bane mbaroche. Yaani, they are fighting so much that the fact that I I am running out of time nkeri kobagosa. You know, omanyete nki narwerete ng'umbu um It's okay. Nomanyete kera egento kegohappen kegohappen na esababu. Natagete gokunchia bweka. Tiga gokwana igo. So I came home. It's okay. Nachete at least maybe wakiniona nabo bararengereria kabere. It's okay. Lakini mbaroche. It's okay. I'm actually dying so. Bono ndige iga nkorengereria, should I forgive them? But then it's so hard. Egento eke nkere gocha goika esike eikire bono iga. Onye ndiri ng'egu chibesa chiatakeire ng'ende nyagetari chi chingaki oborwaire obo botaraika igaa, they could have saved my life. But they didn't care. Tata nwara akorwanerera omwana oye omomura, maybe he's right. Inki okonya korwanerera omonto ogokwa when there is someone who is healthy? Mama nere momura ominto bweka aroche. Tiga konya gokwana ebinto ebio omanyete. Esare tari komboria ng'aki nki. Elawyer yagokwanera, noyo agokwanera anya gokwana ebinto. It's okay. They don't care. Just know I'm here for you no matter what. It won't matter, Sophie. Yaani kera rituko the pain I have to go through. Alafu nasoka korwa nyomba naikora buna embwate chinguru ase tintaeti banto bandorere mabe. It's okay. Baba eh, lakini yaya tekoba, aikarante gaki oso igoro ekeene igo osoro na eshift yarenge gose. Ee, ne eshift yarenge ya botuko. Antivirus gaki na egasi lakini tinkagereti, yare koba na egasi koranga ogantebeti naki omong'ina narangerigwe egasi, lakini gento nkeiyo buna ekio, na mokungu aro yaya. Bono rende ekero ogokana gasi yaya, mokungu yaya, ng'ai akwete? Nonkumeti inche timanyeti gose aa timanyeti gose asibete, agato akarara omotaro ime timanyeti, naki nabokera Toko kobori. tokora tokoraseka, omanyete nagotebia obokong'u bwane ogaseka. Tokorasekerera Pore. omonto, tokomanya eki gekobwatia Aro next. gaki pore gaki nobo noboriri obochara gaki, pore aye, pore gaki nkonye korengereria gaki Inki bono ase Nyasae. ndagokonye korengereria? Tonyore antivirus, nomanyete antivirus ase omosani omo omosani ogo. Lakini bochaberi, tiga lakini ngotebie ekeene Ntebi tokonyane. ng'o gaki omong'ina. Amaene aro osoro tang'akerete esimi, Mabo. chisoro tarang'akera esimi. Bono gose nomanyete nonya naye timbwati simi. Igo tomaeti gose night shift, abwo aki gose osoro gose agakerete antivirus akamotebia ende amotarere egasi, kogera oyonde nere taiyo okiondo taiyo, Yaya, taraire nyomba iga igoro, abanto aba nabo bakare eeh amo. nabo bakare batato aye, eh. Naki togokora? Kora iga, ase eng'encho nkundete, kora esabusi, Tiga tiga nachi inche neyanga gochenji. yoka ngochenji gaki, tindi goesibia. Lakini omanyete ne egasi togochi lasima lasima torabe, eh. Tindi mogundo, tindi mogundo. Eyanga yoka ngochenji. Genda rende esabusi ong'etere egari togende. Tiga aye nchenchie eyanga, aye onye kogochia goesibia kora bwango bwango. Sawa sawa aye, aya harakisha. Sawa sawa. It's okay. It's okay. It's so hard to live in a timeline. Yaani nkioroche titwareti chibesa onye mbagonkonya. It's okay. Narosire. Fena. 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 Togoita barende. Fena. Fena. How can people be like that? Yaani chibesa. Money can do things to people. Chibesa chiakonyire abanto lakini inche nachio chikong'ita. Teba teba igo. Otagete na inche ndere. I'm sorry, sorry. Just we cannot. Do you know what hurts? Nkikumisa omoyo one the most. Yaani ngokunde not because I don't have money chira nyare gonkonya. And because my parents are too greedy. Egento barengetire ngokonyora chinyinge kobua oyonde. Mpaka bebire pi yaani ting'iyo I do not exist for them. Chinsa chiane nkoeboria nki ngokora nki nacherete you know. Abanto bakure isiko igoro ya oborwaire obo not because of anything but because they don't have money. Chirabakonye chibakonye. They have money but they don't want to save my life. It's okay. Ah, twende, twende, twende. Bwana, ngoja mkola sivyo bwana. Kiango bwana. Karatika bwana. We have our rights. Ulizani hapa ni pale Tuko na rights zetu bwana. Karatika, we have our rights. Lejeni ni kulipa bill. Customer is always right. Yeah. Mnafanya makosa, hebu twende ndani, twende Ngoja tukaongee kwa ngoja. ofisi. Bili inirenga. Bili Yetu atoroke Bili bili yenu ni bwana. 2300. 2000. Tiga tata bwana Kwani twalira ng'ombe ngima bwana. Ah, twende tuka- Viazi peke yake. Wewe, soja sukuma watu. Twende bwana. Twende. Aje tuliko bwana. Tuulize. Mimi siendi bwana. Mimi Aje. Mkikekandireta. Yesa batata kutoida. Mtanionye. Ah, hebu nyamaza. Tulia, mnakuja juaje na nyinyi? Wamefanya nini? Hawa watu wamefanya makosa, hawajalipa bile. Wamekuja hapa, walikuwa na wasichana hapa. Kabiri watu wamefanya- mandaira basika basika ki. Wasichana, twende kwanza wasichana. Ah, mnaleta wasichana hata mwezi walipia. Eh, ngoja. Tira. Wasichana, wasichana wa mkaibale. Wako wapi? Mbayo. Wasichana wametangulia ndani. Mbayo wasike mbayo. Hawa wanaenda. Kaibale. Watu Ngoja. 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 Wasichana, Ah, wasichana. ngoja, tulia. Osoro ako wapi? Osoro. Eh. Usonge sana ile manager tutoka Manager. Manager. Osoro akakuwa manager hapa. Eh, ako Yeye wapi? ndo manager hapa unapenda. Nyamaza niwaambie. Osoro si manager hapa. Osoro anafanya kazi kwa manager. Si anafanya hapa manager wa Anafanya hotel. kazi kwa manager. Na yeye Si ni yeye sasa kama anafanya kazi kwa manager. Osoro ni maid. Yeye ni maid wa manager. Iko tali manager aga. Osoro maid. Hakuna. Kama ni manager, labda ana manage jikoni ya maid. Ya, yani ya manager. Wewe sasa fanya hivi eh. Karatika. Nani atebiria? Ah, kiosori kone manager kwe. Ya Si manager wa hapa. Elfu mbili mia. Ah, yeye ni manager lakini manager wa manager wa hapa. Sawa. Iko ne maid ye manager ya aga. Lakini karatika. Ai kwa ngakire. Karatika, karakira, karakira. Aba kungore bale bale kuigure. Oya tebele bale kungure. Kuja kwanza naonesha wasichana. Aiyo, karatika. Unaenda, munaenda. Ngoja kwanza. Ah. Ngaibale. Hii mambo mtamalizia nyumbani sawa? Eh? Bagenda. Alikuwa na msichana huyu. Alikuwa na msichana hata amemshinda mwili. Karatika, karatika kaki. Tunashika kazi. Pika hivi. Abaisiaba everyday munya gotiema tiemana ngoja kwanza eti umekula design notore eseseme teribogeni the way you eat the way you drink the way you moto ogozogutata toraiga relax kanyengoteri ogosonso tobenderema nomotere ebuserongorire tatwongotere tom.